Hello everyone, tuni in hiche video a hin The Gods of Egypt kiti movie explain ana bol kit u hite. Masang masang lai chun Egypt gam sunga pathen ho le mihem ho chu ana chengkhom uvin, pathen hon mihem te chunga chun vai ana hom uvin ahi. Chule hiche phat lai chun gamsung chu keh ani in ana kihom khen in, Nile gamhing lah a chun Osiris in lengvai ana pu in ahi. Hinlah aneo jopa Set kitipa chun Neldi gam, gamgo lah a chun lungnom mo tah in lengvai ana pu e. Osiris chapa Horus chu apa bana leng achan ding nikho ahung lhung tai. Horus jong langva mai a akive in, adongmanu Hathor in akidaipi in, leng dingin nakinopsah vale tin asei in ahi. Horus in adongmanu chu alungset jeh in, bracelet 42 star umna chu thilha ho a kona akivenna dingin ape in ahi. Coronation ceremony a chun pathen dang ho jong ahung kikhom uvin, gamsung mite jouse jong kipah tah in ahung lha uvin, gift jat chom chom ahin choi uvin ahi. Chuin Osiris in thuphon anei in, ahao le avai abonchan akibang soh kei e. Hijeh chun mi jouse a dingin afterlife akihong e tin asei tai. Egypt mythology dungjuiya afterlife kiti chu thi nunga lhagao kicholna mun ahi. God of Death Anubis in afterlife gate chu anga a, alut dinga lhing jouse chu apuilut ji ahi. Chujouvin achapa Horus chu mipi masanga adinsah in, lenglukhuh khuhpeh ding ago tai. Hinlah hiche pet chun anaopa Set chu mipi lah a konin ahung potdoh in, asepai tampi toh hilai mun a chun ahung tauve. Set in lengpan mun chu achu in, tu hi kei lengchan phat ahitai tin aupa Osiris chu kidelpi dingin challenge abol tai. Chuin mipi masanga chun Osiris chu chemcha in avai asutpeh in athat tan ahi. Chujouvin lengthah in ama le ama akiphong tai. Chuin Set in thuphon anei in, tua pat mi jousen anei le agou a afterlife mun akichoh ding ahitai tin aphong tan ahi. Chupet in Horus in tengcha khat ahin kimat in, apa neo chu gakidelpi in, apa phulah ding ati tai. Hinlah athangtom val jeh in apa neo chu ajou tapon, Set in tulsenan anei tai. Chuin ani ni lhon in a true form in ahung kikhel lhon in, nasatah in ahung kidel lhon tai. Khom ho jong asuchim lah lah lhon in, mipi ho jong chu akithe cheh soh tauve. Chuin Set in sepai ho chu order abol in, a-om pho vah u chun Horus mit asalsah tai. Hiche pet chun Set in Horus chu kinga louvin avo in, deng kitin adeng in, tol a chun aleh phei tai. Chujouvin Set in asopipa chapa chu aganai in, lengpu dingin nalhing jou poi tia asei jouvin Horus mitchang teni chu alahdoh peh tan ahi. Hitia Horus chu thalih peipei ding agot pet in Horus dongmanu Hathor in Set chu ahin kham in, Horus atha louna dingin ama le ama akipedoh tai. Set chun Egypt gamsunga lengvai ahin poh jouvin, agamsunga mihem jouse chu soh in avul in, chule ama dou a pang pathen dang jouse jong aban ban in athat tan ahi. Soh a kivul ho lah a Bek kitipa chu a master pa a konin ahung jamdoh in, chuin ama jong khopi sunga ahung hung in, in thupi tah khat umna mun chu agalhung tai. Hilai mun a chun adongmanu Zaya chu Set noiya natong architect pa in soh in akikoi in ahi. Bek in Zaya chu agakimupi in, hilai mun a pat a aguhdoh din asei e. Hinlah jamdohna ding mun dang aum chom lou jeh in Zaya chu anom tapoi. Ajeh chu gamsung pumpi chu Set army hon control abol u ahitai. Zaya in Bek jah a Horus mit teni joh chu Set in aselna mun a pat agaguhdoh din ajol tai. Ajeh chu Set a kona Egypt mite huhdoh thei ding aum sun chu apathen pa Horus bou ahitai. Chujouvin Zaya in Bek chu architect pa library sunga apoi in, Set power hung konna pyramid structure drawing chu Bek in ahin mu in ahi. Chule Horus mit kikoina le thil manlu ho kikoina treasury building sunga thang kikam jouse jong chu Zaya in Bek aseipeh in ahi. Kho ajin phat in Bek jong sana kipohna sakol kangtalai konga chun akichom lut in, chuin sana jouse kikholna tunnel sunga chun agalut tai. Chuin Horus mit teni chu agalmu in, ama jong thang gimnei tah kikam ho jouse chu anah anah in ahin palgal kai in, Horus mit langkhat chu ahin gudoh tan ahi. Chuin ama jong kipah tah in Zaya koma agache tan ahi. Hinlah Zaya master pa in athil guh got hon plan chu ana hedoh tan, sepai tampi tah in guchapa chu ahin umkul tauve. Chupet in Bek in jong lunggel khat ahin nei in, Horus mit vah chu mangcha in sepai ho mit akhohsah tai. Chupet in Zaya chu building sunga pat ahin jamdoh pi in, sakol kangtalai a ahung toudoh hon in, athil guh hon chu adongmanu avetsah tai. Hinlah hiche pet chun Zaya chu thalpi changin ahin kha in, ama jong pasalpa masanga chun athi peipei tan ahi. Upai dang aneilou phat in, Bek in Zaya chu Horus akoinau temple sunga chun apui tan ahi. Ama jong inthim sunga chun alut in Horace jah a dongmanu ahuhdoh dingin asamsam tai. Chupet in Horace in jong Beck in amit ahin choi chu ahin he in, hijeh chun amit chu apeh din demand abol tai. Hinlah Horace in adongmanu chu ahin sah kit lou a ahile, namit kapeh lou ding nahi tin Beck in asei tai. Chuphat in Horace in jong numeinu tahsa chunga chun phun asam in, thikhulkhul afterlife ngah a pang Anubis chu summon abol tai. Chuin Anubis in jong numeinu lhagao chu afterlife gate a akipui tan ahi. Athilthum chu ake kalanga abol phat in Beck jong Horace chunga alunghang in akiphin in, hinlah Horace in Beck chu aman in amit chang chu hunam in alahpeh tai. Horace in amit akinungto phat in Beck thukhel jeh chun tha ding ago in, hinlah Beck in amit langkhat umna aseipeh phat in, mihempa chu ahing hoi in manchah ding ago tai. Chule leng ahung chan kit ding le numeinu chu ahin sah kit dingin akitem tan ahi. Chupet in Seth in jong Horace mit chu akiselna apat akiguhdoh ana het phat in, architect pa chu adonmo jeh in aphoh in, akinthei lampen a guchapa chu aholdoh din order abol tai. Alangkhat a Beck le Horace jong molchung vum a agakaldoh lhon in, chuin Horace chu nisa pathen apupa Ra koma atao tan ahi. Chuin phat chomcha a dingin pathen hina chu ahin nei kit in, leiset a pat in alengtou in vanthamjol a um spaceship lentah khat a agalenglut tai. Hilai mun a chun muthima hung kon leiset vallhum dinga kigo sahem Apophis chu Ra in ana kidelpeh in ahi. Ra in meikong in Apophis chu attack abol in, leiset chung aphahsah pon ahi. Ra jong atupa koma ahung in, Horace jah nahung lona jeh jouse kahe nai tin aseipeh in, achate ni lenggam kiboina chung thu avang akikum nom pon ahi. Ahivangin Seth power konna pyramid sunga akisunlutna ahile Seth power jouse sumang thei magic water chu akithal din aphalpeh e. Hiche magic water chun Seth power asuhdai thei ahi. Chujouvin amani jong leiset a ahung lenglha kit lhon in, deilou chu in tola ahung chu lhon tai. Hiche pet chun Seth in ahin sol sahem hon khat in waterfall mun a chun attack ahin bol lhon in, Horace in jong sahem ho chu akinahpi in, sahem ho jouse chu abanban in ating chachai a chun asundih tan ahi. Ahivangin sahem khat chu ana sohcha in, ama jong a master pa koma agache in, Horace le Beck umna mun chu aseipeh in, chukit le Horace in Beck dongmanu ahin sah kit dinga promise akibol thu jong chu aseipeh in ahi. Horace in Zaya chu ahin sah theilou ding ahet jeh chun, Seth chu anui aja tan ahi. Chujouvin Seth in a lieutenant teni chu thupeh anei in, Horace le Beck that dingin asol tan ahi. Hathor in jong athima Horace chu phapha hinam tia avet lele pet in, Seth in athilbol chu ahin mu in, nungahnu in ajou lhep jeh chun aman jong Hathor chu tha dingin ajon tai. Ahivangin hiche pet chun Hathor in akhutbu chu gangchal in alalha in, thilha tampi in akipui mang tauve. Chuin aman jong akhutbu chu akinungbu kit a ahile, mun chom khat a ahung le potdoh in, Horace hol dingin ache peipai tai. Alangkhat a Horace le mihempa jong atou thim pet lhon in, Beck in anunglam lhon a sandstorm ahin mu in, Seth lieutenant teni chu gulpi chunga ahung tou lhon chu amu tan ahi. Chuphat in amani jong jam kit in ajam lhon in, Horace in mihempa chu apom in, gulpi teni a kon chun ajam lhon tan ahi. Chuin gulpi teni in akam a pat in meikong ahin semdoh lhon in ahile, amani jong akisel lele lhon tai. Horace in gulpi vom pen chu atingcha in attack abol in, chomkhat kah a dingin gulpi chu a-oden sah tai. Hitia akiselsel thei lhon lou ding ahet jeh chun, Horace in plan khat agong tan ahi. Chuin Beck chu temple lang jon a alhaisah a ahile, gulpi kang chun ahin mu in, anung ahin del in, mihempa chu meikong a chun asemlih gu tan ahi. Chupet in Horace in gulpi nungnung chu ahin del in, adel phah phat in achunga akaldoh in, numeinu chu gulpi toh akantha tan ahile, gulpi le lieutenant nu chu kol sangtah a chun akileh lha lhon tai. Chupet in Hathor jong hilai mun chu ahung lhung in, gulpi lentah chu kicha louvin ajon tai. Hunter nu in gulpi chu order abol in, numeinu chu ahal lih sah got in, ahivangin kidang tah in gulpi in amanu chu ima alo tapoi. Chuin Hathor in gulpi chu alhim in, dapna sah lou ham tin gulpi chu ama le ama akihal lih sah in, a master nu pum in athi lhon tan ahi. Amaho thum jong hilai mun a pat chun ahung kilhondoh uvin, pyramid sunga magic tui sun dinga agon plan chu Horace in adongmanu chu aseipeh in, chuin Hathor in jong Horace a pyramid lutna a sahem kichat umtah Seth in akoi chu aseipeh in, hiche sahem in hilai mun a lut gu ho chu thulem adong jin, thudoh donbutna pe thei ho bou chu alutsah ji e tin aseipeh tai. Hijeh chun amahon jong hiche thulem donbut ding chun God of Wisdom Thoth koma ache tauve. Amaho jong gamnoi chu ajon jon uvin, thingjung lentah sunga chun alut uva ahile, Hilai mun a chun Thoth le a clone tampi ahin mu uvin ahi. Horus in Thoth jah a kithopina angaichat thu chu aseipeh in, ahivangin thulem khat boipi sanga anatoh apoimosah joh jeh in Thoth chu anoppeh pon ahi. Chuphat in Bek in Thoth jah a thulem chu adonbutna napeh khel ding nakichat jeh a nada ahi tin aseitan ahile, min amu nem ding anop lou jeh in Thoth in jong challenge chu accept abol tai. Amaho jong Nile di gam chu ahin jot jot kit uva ahile, pyramid lenpi tah khat kom chu agalhung tauve. Hilai muna um pyramid banga song ho chu akitol lele jeh u chun alut thei tapouvin ahi. Chupet in Bek in architect pa library a lampi ana mu chu ahin geldoh in, hiti chun magic building sunga chun agalhai lut in, chujouvin vangphat umtah in song kitol lele ho chu agasuthip tai. Amaho jong tunnel sunga ache che uva ahile, Nile di a pat in sahem lenpi tah khat Sphinx kiti chu ahung potdoh in, chuin amaho chu thulem het hahsa tah khat chu adong tai. Thoth in jong apetpet in donbutna apeng pai ngal tan ahi. Ahivangin answer chu adih lou jeh chun, sahem chun attack ahin bol tauvin, Horus chu bang sese nan anei tai. Thoth in jong answer dihlou jat chom chom apeh kit in ahile sahem chu ahung lunghang cheh cheh tai. Hinlah vangphat umtah in achaina in answer dihtah ahin peh phat in, sahem chu akinung chon kit in vutvai akisuh kit tai. Chujouvin amahon jong magic water chu ahin choi uvin, pyramid sunga um well sunga sunlut dingin akijot kit tauve. Hinlah Set thang kama hung ki-oh kha tauvin, achom chom in akikhen thang tauve. Chuin Set jong anung lang uva pat in ahungin, Thoth lhoh chu akilah tai. Adang hon jong bolthei ima anei louvin amoh vet tho jeng uvin. Chule hiche pet chun Bek in magic tui chu well a sunlhah ding ago in ahile, Set in ahin kham in, Horus in ajou jou a nalhep ahibouve, mi ahin sah thei poi tin aseipeh tai. Chuin aman jong akigel gel pet chun Set in tui chu agalah peh man in, tol a chun asunglha tan ahi. Chujouvin Set in abonchauvin anuisat in, building chu asuchim in, thi dingin adalha tauve. Vangphat umtah in Horus chu akihenna cage chu ahin tum hongin, agolte jouse chu ahuhdoh tan ahi. Horus in ajou lhep jeh chun Bek chu alunghang lheh jeng tan. Hathor in mipa chu ahin lungset in, Zaya chu thi khulkhul muna alut theina dingin, a bracelet chu alalha in mihempa chu apetai. Chuin Hathor chu thilha hon akilhoh mang paipai kit tauvin ahi. Zaya jong thutanna gate muna alhun masang chet in, Bek in aga kimupi in, afterlife mun alut theina dinga bracelet chu pe ding ati tan ahi. Alangkhat a hiche pet chun Set in pathen dang hoa kona alah power jouse chu combine abol in, aman akito tan ahi. Chujouvin ama jong Ra umna spaceship a chun aga leng touvin, apa jah a afterlife realm chu apumpi a Apophis vallhumsah a, tonsot a hin ding ati tan ahi. Hijeh chun tehsepu in atupa chu kham ding ago in, amei a chun ahal tai. Hinlah Set in power jouse anei phat chun, mei in ahal lih jou tapon. Tehsepu joh chu atengcha a chun alesot in, amei a chun alehal in, vanthamjol a chun tehsepu tahsa chu aum den tai. Apophis kham ding aum lou phat in afterlife gate a jong chun boina ana um tan. Anubis in a power mangcha in afterlife realm chu venbit ding ago in ahi. Chuin Zaya in Bek chu Horus koma kile kit din asei tai. Ajeh chu Horus bouseh chu mi jouse kidepna ahitan ahi. Bek jong Horus koma akile kit in, Set in thil jouse asuhset masanga gaholdoh ding ati hon tai. Vangphat umtah in vana konin Set doudal pathen dang hon ahin solpeh carriage khat ahin mu hon in, carriage a chun ahung toudoh hon in, agalmipa hon kom lang chu ahin jon hon tai. Chupet in Set in Ra tengcha chu ahin kilah in, Apophis chu leiset a ahin puisuh in, Nile vadung pumpi chu vallhumsah ding ati tai. Horus jong Set umna pyramid chung vom chu agalhung in, apaneo chu tha ding ago tai. Hinlah Set chu ana kidaldoh man in, munsang chunga chun nasatah in akidel hon tan ahile, Set chu ahat jo kit tai. Horus chu sutlih ding agot pet in, Bek in Set chu ahin suboi in, hijeh chun Set jong alunghang in, hitichun ama jong ahung kikhel in, mihempa chu bang toh asuhbet tai. Chupet in Horus mit akitu chu Bek in asalhah peh tan ahile, Set in mihempa chu inchung sanga chun aleh phei tai. Hitia building a pat akithol lhah jing laiyin, Horus in a power ale nei kitna dingin amit chu alepeh tai. Horus in jong hichu amu in, hinlah amit chu kilah talouvin mihempa joh chu huhdoh ding ati tai. Hitia inchung vom a pat ahung khihsuh jing lai hon in, kidang tah in Horus chu ahung kikhel in, tol achoh ding kon chalim in mihempa chu aman tan ahi. amit langkhat aumlou vanga a true form a akikhel thei chu beng in kidang asah thu aseiyin ahile, Horus in jong a destiny tahtah chu amite vengbit ding ahi chu aseipeh tan ahi. Chujouvin ama jong Set umna langa chun alengtou kit in, nasatah in akidel lhon tai. Set in atingcha a chun Horus chu hallih ding ago in, hinlah akha thei pon ahi. Chujouvin building sung khat a lenglut lhon in, building ho chu asuchim lahlah jing lhon tai. Hitia akidel jing lhon laiyin Horus in Set chu anung lama pat in ambush abol in, alha langkhat chu asalhah peh tan ahile, Set chu tol langa chun songtum ho toh akisuhtha tai. Chujouvin Horus in Set chu agana hin, apu tingcha a chun amei in akholih tan ahi. Chujouvin Horus jong vanchung lam sanga alengtou kit in, tehsepu chu atingcha agalepeh kit phat in, Ra chu ahung hingdoh kit tai. Chuin tehsepu in jong sahim chu attack agabol kit in, Apophis chu leiset a pat in adelmang tan ahi. Horus jong khopi sunga ahung lengsuh kit in, chapang khat in amit ana mu chu alepeh tai. Chuin Bek chu akisuhkhahna jeh a damjou talouva athi a ana um chu amu tai. Aman jong mihempa tahsa chu ahin dom in, adongmanu kijemna koma chun agalupsah tai. Chupet in Ra jong hilai muna chun ahung in, atupa in ahuhdoh jeh in adeipen wish abol din aseipeh tai. Chuin Horus in jong mihem teni chu ahinsah kit dingin asei tai. A wish dungjuiyin Bek le Zaya jong ahung khangdoh lhon in, kipah tah in akikoito lhon tai. Achainan Horus chu Egypt gamsunga lengchan dingin crown abol uvin, chuin lengpan thuphon thah anei in, tua pat nei le gou hilouva mihem jousen thilpha bol dungjuiya afterlife lutna dinga thu kitan ding ahitai tin thuphon anei in ahi. Bek in akhutbu chu alepeh jouvin, Horus jong alungsetnu Hathor chu thilha hoa kona huhdoh dingin alengphei tan ahi. Hichea hin a movie ahung kichai tai.